Iya. Duduak, Pak. Duduak, Pak. Babau yo, pangasuak mah. Yakin. Udah jangan. Barek baliak. Jan boto barang. Amak boto tu lah. Tu amak alai deh. Banyak kan. 539, eh, 5453. Jual dulu, Bek. Ah, iya. Hah? Hah? Ini loh, Pak. Alah, lah.